Wojenny Pierwsza Brygada. Utwór ten pochodzący z roku 1916 był pieśnią legionistów dowodzonych przez Józefa Piłsudskiego. Autor melodii to kapitan Andrzej Brzuchal-Sikorski, wcześniejszy kapelmistrz orkiestry Kieleckiej Straży Ogniowej, a później orkiestry Pierwszej Brygady Legionów Polskich. Autorzy tekstu to Andrzej Hałaciński i Tadeusz Biernacki. Źródła historyczne podają, że była to ulubiona pieśń marszałka Józefa Piłsudskiego.